Eh, dinasehatinya diketawain. Bibirnya sama giginya beradunya berbagus. Lu mah jangan kata begitu, Mai. Bibir lo, bibir gua kan sama. Sama sama dia. Eh, Bibirnya ada yang aneh begini. Coba lagi, Bang, lagi, Bang, lagi, Bang, lagi, Bang. Resep ya lu liat bibir gua. Udah. Sekarang lu bagaimana ini sekarang keputusannya Mali punya gila, gua bingung bayarnya udah Mali. Nah iya Mali kan terus seimbang. Mama nggak nyarap? Nah, baru gue pengen nyarap, pikiran gue kusut begini. Mikirin apa udah tua, Mang? Mikirin apa? Lu sih enak berangkat pagi pulang sore. Tapi gua yang di rumah, lu tuh punya perasaan ya? Ya ntar mamanya lagi nyarap dulu sama kerja. Eh, obat tukang kredit Mali saban sari. Kepret! Lah kan dikepret kan lu yang punya utang sih. Nggak bisa ngagak, lagi makan ngomong utang. Dia berani ngutangin nama lu, romanya lu kan orang jadi-jadian juga nggak ini berani ada kepercayaan nggak? Mang, orang nggak jadi kan setan, Mang. Emang apa? Kalau mama gua kepret, kayaknya mama. Orang Dibilangin aja gitu orang yang belum ada waktu. Ntar ya udah waktu dibayar. Ada waktu. Dia nyating. Lapar ya? Lapar. Ya kalau kenyang masa makan. Ah, iya. Ya orang enak nggak tuh beli. Enak, lu mah tinggal makan. Yang di rumah nih bikin otak udah pecah. Hei, Romo dengerin lah. Ngomong siapa yang ngomelin? Eh, Harusnya ngomong mulu kali. Ah. bukannya begitu Mali, lu mesti punya pikiran Mali. Kan lu bukan anak-anak, udah tua lu Mali. Punya otak Mali. Orang otaknya didengkul dia mah. Taunya pergi pagi balik sore makan. Pergi sore balik pagi makan. Taunya ada di rumah. Ini utang, pikirin utang. Kan beras perlu dibeli, minyak tanah perlu dibeli. Orang perempuan risikonya berat banget Mali. La ilaha illallah, lu kan udah lama lu jadian lu. Nih tukang beras udah ngutang berkali-kali nagih kemarin. Asli tagih tarsok tarsok, kapan lu bayar? Aduh seret tuh jangan ngomel dulu. Boleh lu bayar ke Gua mau sebulan. paling bayar, gua mau. Gua ngarepin siapa kalau bukan lu? Ngomelnya ntar, saya udah selesai makan belum ngomel. Enggak, gua udah bayar ke sekarang ngomelnya. Mati, mati lu kena setan lu. Lah orang dia mah senang di mana-mana, tukang kredit pakaian, tukang beras, tukang sayuran. Nih bon udah numpuk nih, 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 nih bon nih. Tuh, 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 lihat tuh, baca tuh, baca tuh, baca tuh, baca. Lu keligiran baca bon romanya ogah. Memang bener begitu Mali. Lah masa jadi ancam lu tinggal tanah kolor doang lu? Apa kepolisian sih? Lah ilah lu makan asli banget enak Itu gua nyalain poli itu Mali. Emangnya lu nggak ada otaknya, nggak ada otaknya lu. Ya lah tuh gigi pengen nonton semua. Ucap, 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 ucap. Ngapa pakai ngeliatin? Tulak pinggang kayak teko. Kalau mau ngomel, tungguin saya selesai makan. Jadi pikiran nggak nyampur sama nasi, Mang, Cing. Sabar. Segitu keselnya nasi sepiring tinggal setengahnya juga kagak itu. Lah ini kita udah habis nasi lu makan. Pengen denger lu kuping mulut makan campur anak kemari kan apa? Emang orang gak punya pikiran, udah tua-tua juga pantas ya. Pecah tuh piring, pecah. Kalau kira-kiranya nggak ikhlas kembali ke ponakan, jangan ini. Bagi nasi pagi-pagi. Nih, Nih, ini ada. Nah, lu rasa bolong dah. Kan dia boleh gua utang lagi tuh, gua kena impas udah kita bolong begitu. Ngomel nggak pakai pikiran. Lu ganti nggak? Ganti nggak? Lu ganti nggak? Punya badan segini-gininya nih. Segini-gininya punya badan. Banting aja banting biar hancur bisa terus. Benci banget apa? Lah malu kalau orang ada pakaian hijau lo kan minum kendinya bolong begitu. Mau ngomong mancrot. Punya mau saya ini bon kumpulin aja dulu. Nanti kalau udah banyak kita kasih ke pangkalan pasir, tukar sama semen kan bisa. Emang dapat sih kira-kira? Ya, tahu. Lah itu buat apa tumpuk kayak gitu itu orang mah nggak sebanyak juga. Separuh-paruhnya bayar udah mau sebulan lebih mali. Lu bisa Muka gua baca nggak? dari mana? Muka gua dari mana? Lah emang encing mau naruh mukanya di mana tadinya? Taruh. Taruh kalau bisa mah. Kalau orang tua bakal ngajarin nyaut-nyautin lu emangnya bener begitu gak? Dinasehatinya diketawain. Bibirnya sama giginya beradunya berbagus. Lu mah jangan kata begitu, Wai. Bibir lu sama bibir gua kan sama. Emang sama sama dia. Bibirnya ada yang aneh begini, Ji. Coba lagi, Bang, lagi, Bang, lagi, Bang, lagi, Bang. Resep ya lu liat bibir gua. Udah. Sekarang lu bagaimana ini sekarang keputusannya Mali punya gila, gua bingung bayarnya udah Mali. Nah iya Mali kan tuh seimbang orang mah pakai anu pakai baju hijau, celana hijau. Yang nggak tahu mah serendahnya lu pangkat tuh korpa atau apa? Buset deh. Ngomong enggak. Lah orang korpal. Kopral. Ya kopral. Makanya sekolah dan gigi aja nongol. Lu pada ngatain gua dari emak gua dah. Lah sama sama lu pakai ngatain seri. I'm sorry mamang, I'm sorry mamang. Udah, nanti Sekarang kalau misalnya tukang kredit datang kemari nanya, Iya. bilangin orangnya lagi ke Singapura. Wah. Bilangin aja alasan Singapura. Ditanya Singapura mana? Bilang udah Ciputat kanan. Ya. Lah Singapura apa ke Ciputat sih? Jombang itu mana juga. Jombang kali. Lah ini udah Singapura. Tuh, telat dah gua dah. Lah iya, pakai telat. Nih jangan kagak asik nih pulang-pulang nih. Apaan? Gua pulang duit. Enak aja gua lagi, gua pulang. Ini pulang sekali ini mah impasin Mali. Impasin. Enggak jadi dah, gua pergi dah. Gua paling pantas banget gua pergi mama aja minta duit. Macam heran dah. Mali bukannya minta duit, gua bilangin lu ini utang sekian. Lu bakal ngeliat perempuan cakep aja ya udah meleng dan duit lu pindah dah ke kantong orang. Biarin duda ini daripada encing udah lama kagak laku-laku. Macet. Gua lu anggap apa encing nggak laku-laku? Ngomong begitu sambil mendemen orang nyelangar begitu. Wah, enggak. Nah, Iya begitu Bang, orang udah cium tangan kali-kali aja hasilnya. Supaya mah duitnya banyak balik ya, ya, ya. Kalau sore gua makan lagi nih sepulang. Assalamualaikum. Ah, deh, Pok. Udah ada ituan nih? Hah? Udah ada? Gacoan. Iya, Ade. benar. Ah, Iya deh, lu udah deh hidup jangan begini aja deh. Gue udah bosen. Gue tanya nih apaan sih nih? Ini mur apaan gede banget mur. Belanjaan sekarang itu bukan mur. Maklum, sampai mahal ikan mahal. Apa lagi nih? Ini hari. Cing. Nenek ubah. Beli apaan nih? Ini gue belanja buat sayur-sayuran. Terus? Makanan si Mamat. Ini turunin lah. Turunin aja. Bentar, Neng, bentar, Neng. Bentar. Bang Marli. Tumben. Iya, iya. Mana sih, Mak? Kenapa? Lu pendek banget nggak usah jempol lo jempol lo. Bilang aja demen sama muka saya. Mari, Najis ngomong aja enak aja lu. mari gua yang bantuin, mari. Nggak usah saya sendiri kuat. Biar Berat pegangnya kenceng banget sih. Mau ditulungin apa kagak? Tangan gua kemarin nih, Pok. Nih, nah. Iya. Ya, iyalah. Padahal mah enteng banget itu. Bilang aja pengen pergi. Akal-akalan terus. Lu udah masak, Neng? Ya udah itu masak air doang, kan sayurannya belum ada. Si Mamat lu temenin di bawah nambah bulan 1 ya 7 bulan. Bukan nemenin, dia ngobrol-ngobrol aja kali nunggu apa kali aja ada panggilan. So ye, lu ada janji? Kagak nih, lagi nasehatin si Mamat, Cing. Oh, Kalau ada panggilan so, gua sekretarisnya. Sekretaris. Hah? Sekretaris. Iya. Maksud gua. si Mamat. Ngomong-ngomong. Mat, Ngomong-ngomong minum lah, Mat. Itu. Apa? Udah capek banget gua, air kayak di luar semua. Elah, tenaga aja segitu aja dihitung, timbang bawa dari sini ke situ aja juga. Iya, sampai nyuruh bantuin. Kalau di bawah lu bantuin. Ya, berbuat baik kan itu memang dianjurin begitu, Ma. Bener kagak? Benar. Saya kalau kata bukan di sini 1 juta ujiannya diupain. Kagak mau. Mau. Duit. Jangan ngomong tonggar. Buset. Lima ya. Masakin air, Mak. Oh, Bikin pengen kopi. mau Panas apa dingin? Maksudnya? Iya, minumnya panas apa dingin? Ya dingin boleh, panas boleh. Kalau bisa panas dingin. Meriang dong. Bisa begitu. Mat, belum ada duit nih sini. Hah? Duit. Belum. Belum yang bayar. Belum laku nih lu. Bukan dia makannya aja sih yang banyak. Susah. Kalau ngelepakin pala anak mulu entar jadi anak bandel. Emang udah bandel biar kepak juga lah. Ngelepakin palanya mulu. Apa mak lu tuh duit, duit, duit. Udah, jangan dipanjangin. Ini belum laku, Mat. Bengkel belum ada yang nambah. Belum, Bang. Aduh, gerak betul susah banget. Jangan sampai mentok kemari dong, Bang. Lu usil aja urusan gua lu. Bang Mali, tumben nganterin encing. Ya, Nenek. soalnya bukan apa-apa. Dia dua tua belanjaan banyak. Kalau nggak siapa yang bawa, siapa lagi yang bawain? Lagi, Bang. Iya kan? Yang Iya. tadi gua bilang berbuat baik apa salahnya sih? Apa salahnya? Iya nggak? Pikirannya enggak nih. Iya, tumben-tumbenan kan biasanya ada di kelurahan gitu. Ya kebetulan lagi mau keluar. Keluar. Li, kopi ini cuma segini kopinya. Tuh, empong apa jadi segala ngerepotin segala kopi, Udah nggak Pok. apa-apa minum. Ah, ilah, segala kopi. Nggak doyan? Hah? Nggak doyan? Doyan. Udah minum deh. Gue jadi kagak enak nih, Mat, di samping nyali, di samping beriak. Kenapa? Kenapa? Woi, kenapa lebar-lebar amat sih? Ini apa lagi? Sang goreng. Sang goreng. Sang goreng. Ya pakein pi dong. Jangan sang goreng aja. Ini buat apa? Buat Mali. Maaf aja dah. Ini seakan-akan saya datang kemari membantu, sampai saya menggugat di sini saya nggak enak. Kagak Benar nggak? apa-apa, namanya juga tamu. Kalau soal makan bukan ngomong sombong, bawa kemari dah. Kalau soal makan bukan ngomong sombong, saya masih kenyang. Lah lapar, emang belum ngapa-ngapain. Lu nyampenya siang lu. Nih, abang makan nih. Boleh bang makan nih bang. Tolong pegang piring deh, Mai Po. Iya, nggak apa-apa. Gimana apa sekarang keadaan masih sehat?